tana king Biyernes ning 11 a Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, abe-abe tamung pasalamat at ding makatuking intensyon. Kapasalamatan, Thanksgiving Mass in honor of our Mother of Perpetual Help. Pasalamat la kambe da ring karelang pamilya, Divine Grace Roque, Jaja Bansil. Kapasalamatan para king birthday nang Arvin Roncal, Alan Guzman. Para king special intention nang Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Diana Jean Soroño, Carl Emmanuel Lapurga, Elia Garcia, Dr. Trinidad Arcilla, Chris and Melda Imbo. Para karing for healing and good health, John Darrell Binuya, Leonora Dizon, Alice Santiago, Robert Intal, Amado Ramos, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Eileen Concepcion, Emmy Lingad, Rita Cabiling, Ising Rosa Ginto, Dizon, Lina Sonyo. Yabe tala naman ding kekatamung kaluguran a meangu na bie, ding kaladua da ri Emigio Lingad, Diosdado Zuniga, Elvira de la Cruz, king ninth day, Bienvenido Jimenez, Vicky Shears, Danilo Kayanan, Eracilio Kayanan, Among Jason Miranda, Among Marcelino Miranda, Lawrence Manuel, Oscar Ocampo, Jeline Biray, Teresita Liwanag, Eugene Bitug, Enrique Lingad, Among Francisco Mendoza, Servando Roque, Eduviges Ocampo, Catalina Yabut, Violeta Flores king kayang ninth day, at ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Edwin, Awitan ang Panginoon, sabi king sariwain, pagliligtas niya sa atin. Kaya nating alalahanin, panahon tayo'y alipin, ang ngalan niya'y ating sambitin, paanong di tayo lingapin. Kaya muling magtipon, awitan ang Panginoon, sabi king sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sabi king sariwain, pagliligtas niya sa atin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang babie tetagan at katapatan karing taung kekang tutuburan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru kekaming tumipun pibandian para karin banua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sala king mabilug ming pangatau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, katmuan mu sa ring pusu mi king Espiritu ning kekang pamenyapat mayap, ban apamatulan da ka kapamilatan ding kekeng kaisipan, at aluguran karing sabla ming kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning dakal la ring pupuri tungkul karing bage makayatu, aku man, purian ke ing sarili ku. Nung atin man makapagmaragul, aku man, makapagmaragul ku. Magsalita kung anting metung a mangmang. Hebreo la, aku man. Israelita la, aku man. Lahi na lang Abraham, aku man. Talasuyu na lang Kristo, aku wari anting mangmang kung magsalita ku, oneng mas mayap kung talasuyu nang Kristo kesa karela. Maygit ing kanakung kapagalan, maralas mesukul, miparusan e mu nanu, at maralas mibili king binggit ning kamatayan. Makatalimang ulit kung tinanggap, tsa 39 a barug latiku karing Judio, makatatlung ulit kung mepalu-palu, at minsan mebasibas batu. Mekatatlung ulit ya mityab ing barkung sasaken ku. Misan kabukas at patingapun kung gato-gato king dagat. King maralas kung pamaglakbe, mibili ku king miyayaluang panganib, karing albug, karing tulisan, karing kalupang Judio, at karing paganu, king panganib karing syudad, king disyertu, king dagat, at karing makunwaring kapatad. Delanan ku ing dakal a kapagalan at kasakitan, ing maralas a kapuyatan, danup at kau. Tikman ku naman ing alang apangan, ing dimla at alang salilungan. Subali karetang kasikatan, maragul ing pamigaganaka ku aldo-aldo karing iglesia. Nung ating mimina, karame ra ku, at nung ating mananabu king pamikasala, iti labis kung panamdaman. Nung magmaragul ku man, ing pagmaragul ku, ya ing kanakung kaynan. Ing amanu ning Ginu. Batan na ku, karing sablang takut ku, iligtas na ku. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne, kinabus ne king sablang dusa na. King karelang kaligaligan, ing Dios ikabus no ring makatuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Anting sala, ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu titipun pibandian keti king yatu, pibandian a sisiran ding pulilya at ning kalawang, at malyari rang luban at panakawanan kekayu. Bagkus tumipun kayung pibandian para karin banua, karin alang pulilya't kalawang a manyira at alang mapanako a makapanlub. Pablasang nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu naman ing pusu yu. Ding mata ila ring pekasulu ning katawan. Inya nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya nung ing salang atyu keka maralumdum ya pa, karagul na kasi ning karalumduman na ita. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan, mekipangan ku ketang metung a parokyano. Pagtuan. Uling mipapunta ku karin. At makipagtuku ngaku. Uling kabiru ku na la reng parokyano ku ngeni. Kabira-bira ing pagdaka ku, paksing tilapia ang makanyan a pangaragul. Pangaragul, paksing tilapia, pagtuan. Sabi ku, "Panaku ning mayap, kakwalta yu. Buri sabian yang pagtuan yu ngeni ne," ngaku. Gabun a mag-ortelano la, deng anak da paka-abroad la ngan. Atyu la king States, no? Mapilan la. Metung ya mu ata ing katubalera. Atyu la ngan karin, no? Men, filter, kaybat yang ilang ating pekamaragul diling grocery ketang lugal a ita. Filter, e. Kaybat ing pagtuan da, tilapia. Tilapiang paksi. Paglokuan ku la, "Baliw aku deng tilapiang paksi ngeni, papakan ku lang pusa. Paglutu yu na kung ebon, naku, karakal a ebon kaya, sige, pamiritu yu na kung ebon," nga. Uling kabiru ku la. Makatula la reni potang ini babai. Ing babai yang kuripot, talagang grabe ya kuripot. Ne, gusgusin ya datang. Gusgusin. E la yang time keng sarili na, e la yang pauling pane business, sige, buntuk na. Potang king misa, mag-offer lang detang limos, no? Balu mung balung ding binye na. Makakaila, maka-masking tape. Sisilyu la, alaga lang a 2 pesos. E ku bibiru, no kidding. Misan a aldo, misan a aldo, kinuwentuan ke ing tau ngeni, no? O, maku, ot kakwalta mu, kakuriputan mu aku. Nanung tula mu keng bie mu? No? Bura mung pagtuan mu, paksing na tilapiang mangalate. Nanu yu reng kwalta yu, ngaku. Bale, migdapat ya kaku. Diretsa, diretsa. Amu ngana, panupaya mu. Ing ligaya ku keng bie ku, ila pin ding pera ku. Bayu ku matudtud, bilangan ku pa reng pera ku. Nung makananu, magkanu ing penakitan ku. Bayu ku matudtud, yang tula ku amang ita. Diretsu, diretsung salita. Nya pin ing kasabian nang Jesus keni, ngana, Pablasang nu man karin atyu ing pibandian yu, karin atyu ya naman ing pusu yu. Nung nanung paulagan mu king bie mu, na? Nung nanung te-treasure mu king bie mu, karin ya ing pusu mu. Karin ya ing paulagan mu. Ing pibandian a tuturing mu king bie mu, karin ya ing pusu mu, ing paulagan mu. Nya pin ngana, mingat kayung tumipun pibandian a masisira, malalaso, kakanan na ning, sisiran da ring pulilya, kakanan na ning kalawang, at luluban da ring mapanako. Kasi ketang panaun a ita, anya pin makanyan ya ing imagery nang Jesus. Kanita ing pibandian a panibatan, pekapuntung pibandian a panibatan, ya pin ing mais ampong trigu. Ya pin ing peka-source of treasure da ita, pibandian, mais ampong trigu. E balu ta naman ing mais ampong trigu, kakanan da ring deng ulad, deng bukbuk, no? Kaybat deng bale ra kanita made of kailamu, clay, hardened clay. Anya mabilis deng aluban ing bale mu para panakawan ing pibandian mu. So ngana, e ko titipun pibandian, no? A masisira at mawawala. Tumipun kayung pibandian karin banua. Karin, e, alang mapanako at alang pulilyang manyira. Kaybat atin yang lerawan ni Jesus, ngana, ding mata ila ring pekasulu ning katawan. Nya nung malino la ring mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Akit mu ing sabla nung masala ka mata. Dapot, nung ding mata mu sira la, halimbawa, bulag ka, nung ding mata mu bulag ka, bulag la, e di ka dalumdum mu akakit. Ngeni, nung ing sala mu, ya pin ing dalumdum mu, ay ngana, karagul na kasi ning karalumduman a ita. Ini metung yang comparison, no? Or simile, detang ausan tamung figures of speech, no? Metung yang pamaglarawan. Nanu ing buri nang sabian ni Jesus keni? Na ing mata tamu ngeni, okay, mata tamu, patse bulag ka, ala ka pin namang akakit. Pati, patse, pero ing worse dili, potang ing mata na ning kaladua mu, I mean, ing spiritual eye. Nung kekang spiritual eye yang bulag, e mu na akakit nung nanu ing maulaga. E mu akakit what is beyond, no? E mu akakit what is beyond na ning material world. E mu akakit. At ita ya pin ing pekamaulaga. Itang e mu akakit. Nya pin ngana ning metung a kasabian na, obat kanu patse magkiss tamu, patse maninap tamu, patse masaya tamu, kikiak tamu, kikiak, makapiak tamu, kaya masaya tamu. Aning mangadi tamu, usually, mangadi tamu, makapiak tamu. So, patse kikiak ka, makapiak ka, mangadi ka, makapiak ka, no? Potang magkiss ka kanu, makapiak ka, no? Potang mangarap ka, makapiak ka. Bakit? Kasi kanu, ing maulagang bage keti king yatu, e na akakit ning mata mu. Ing manakit, ing mata ning pusu mu. It is the eye of your heart that can see the beautiful things in this world. Ngana wari. So, makanyan mu naman. Patse ing mata ning pusu tamu yang bulag. That is our spiritual eye. Ha? Halimbawa, makanyan yang mabubulag. Magsalita ya keni Jesus tungkul keng pibandian. So, naning comparison keng pibandian, ya pin ing greediness, katakawan. Patse ing katakawan yang meging panlalawe mu king bie mu, ay makalunus ka. Ala kang satisfaction. ala kang kapayapan. E mu a-enjoy pati na itang ditak a atyu keka. Ala na kang gewa nung e magparakal nang magparakal pibandian. Uling ing paulagan mu, ya pin ing pibandian mu. At ing magari keka, ya pin ing katakawan mu. E ka mag-enjoy keng bie mu. Anya pin ana nitang metung a kasabian, Spanish proverb, no? If you cannot have what you want, if you cannot have what you want, then learn to want what you already have. Learn to want what you already have. Buri nang sabian, nung e mu akua, nung e mu akamtan itang nanumang buri mu, so, pag-aralan mung paulagan itang atyu na keka. E pin ing masakit ita king bie ning tau. Sometimes, deng ala, ila na pin man deng feeling rich, at deng tutung rich, ila ring mag-feeling poor. Ha? Bakit? Nang buri kung sabian, deng aliwa kasi, deng aliwa, no? Atin na la, manintun la pang alang patugut. Manintun lang alang patugut. Manintun lang alang patugut. E la patugut mag-business. E la satisfied ketang nung nanung atyu karela. E la payapa ketang nung nanung atyu karela. Manintun lang manintun. Deng aliwa naman, detang ating ditak mu, ha? Ana pin, a rich man, a real rich man is one, no, who enjoys, no, whatever he has, though little it may be. Ya pin kaniting rich man. You are contented and happy with what you have. Kontentu ka't masaya nung nanu man ing atyu keka, though little it may be. Tutu pin naman, mas masaya la reta. Mag-enjoy la ketang ditak a atyu karela kesa ketang dakal nang atyu karela, e la papatugut, memesip, magugulu isip, magugulu bie, nung makananu da lang parakalan. Even to the point, iting mas pekamasakit dili, even to the point na perwisyuan da la deng aliwang taung kapara rang tau. Ha? Mipanusigan la sa ketang katakawan da. Malilyaring anti kaniting bage. Maralas, no? Istung kaya rugu, ing metung a pakakalulu, uling pakakalulu ya. Itang ditak a atyu kaya, samsaman ne pa ning mabandi. No? Samsaman ne pa ne. Ay, ketang milyari karening, ketang metung a baryung pigsilbian ku. Ginu ku rugu, 50 years, 50 years da neng gagambulan ing gabun. 50 years da neng gagambulan ing gabun. 50 years. Pero uling ala lang titulu, misan a aldo, ating dinatang, magdala yang titulu. Magdala yang titulu. Deni rugung pakakalulu, detang taung magdalang titulu, mangakwalta lang, I mean, filthy rich lang pamilya. Filthy, talagang makwalta lang makwalta. Maragul lang korporasyun. Maragul lang, kung wala sabian nung ninu, no? Doon na being personal. Maragul lang korporasyun, no? Kinua ra rugu. Ala lang akarapat. Dimandahan. E ining agbugadu da rening mikibandi kening gabun. Agbugadu da rening mikibandi kening gabun. Metung ya rugung babayaran ya man e. Kasi ben yang babayaran. Bayaran ya. Abugadu yang bayaran. Dening abugadu da ra, dening mangakwalta, pitu lang abugadu deng mamarap keng kasung mangagaling. Nanu rugu nga, kematen la pa rugu dening ortelanu, ikua rang kematen, no? Uling magprotest, pakipaglaban da. Amana ra pa karing karelang pipumpunan. 50 years da nang sesesen. Oneng uling ala lang titulu, ala la rugung akarapat. Mengatabi la. Mengatabi la. Kalulu na la rugu, no? Dening mangakwalta, penabi ra la. Uli ning kwalta ra. Itang makanyan. Ala lang contentment. Pati kalulung yabubukud ding karelang kabiayan, kinua re pa rugu karela. Kinua re pa karela. Ya pin yan ing bunga na ning katakawan. Anya ngana, potang ing katakawan, ing katakawan, yang maging mata mu, ha? dalumdum ing sabla, ala na kang akakit a masalese. Atin metung a kasabian ngana, "It is good to have money and the things that money can buy. It is good to have money and the things that money can buy. But it is also good, no, to check to once, it is also good once in a while you check that the things that it is also good to check once in a while, na, that you still have the things that money cannot buy. That you still have the things that money cannot buy." These are the values. The values, ila ring e mu asali keng pera. Ila pin ding values. Makasali kang lugud, makasali kang ganaka, generosity, makasali kang forgiveness, makasali kang joy, happiness, asali mu yan. Makasali kang pleasures. You can buy pleasures, but not happiness. You cannot buy love. You cannot buy mercy, compassion. You cannot buy those things. And these are important. Maulaga la reni. In fact, mas maulaga la pa kesa king bage-bage a sali na ning pera. Uling ing bage-bage a sali na ning pera, mawawala mu siguradu, kukupas, masisira, makasira. Pero detang maulagang bage, e na asali ning pera, manatili la angga king aliwang bie. Ila pin deti ring amanuanan ning Ginu, treasures. Treasures a dapat tamung tipunan. Treasures a e mawala, e masisira. The treasure of love, the treasure of mercy, the treasure of generosity, the treasure of kindness, no? The treasure of compassion. These are the things that money cannot buy. At deni ila ring bage manatili angga king sumangid na ning bie a iti. So beware, beware. It is good to have money and the things that money can buy. It is good. No? Itamu mabibie tamu ngan king pibandian. Uling nung ala kang pibandian, pitas ang ala kang pibandian, o nanu pa ing ali mung pamangan, makananu kang mag-survive. But then, let us avoid greediness. No? Nung ing kekatamung treasure, ya pin ing greediness, makalunus tamu. Uling ala tang contentment. E tamu maging happy king bie tamu. At aliwa mu ita, dakal a dakal, mamerwisyu ta pa kareng aliwa. Mamerwisyu ta pa kareng aliwa. Manabusu ta pa kareng aliwa. So beware, mingat tamu na ing dalumdum ning katakawan yang miral king pusu tamu. Uling nung ali, pane nang dalumdum ing king bie tamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang Masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyosu, idaun da sana ing kabilugan dang bie king Sagradung Pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus para king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatamung makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub simisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para king makasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ing pusu nang Jesus a kekang anak, dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Sapan mu keng patutu king kekeng pamipasalamat king mitmung lugud, at dapat kapaglarinan karing kekeng kasalanan. Kapamilatan na mu rin ing pusu nang Jesus, a kekang anak at Ginu mi. Amen. Mipuri Ginung Dios, metung sikluban, dula king kekang kayapan, dikami ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri Ginung Dios, metung sikluban, dula king kekang kayapan, dikami ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana Ginu iting daun karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a sakapulungan. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing kekaming ain, pagdalan na ke sanang tetagan at pamikakaintindi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Ya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Ya ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Banal a Espiritu mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilut me ing kekang ligaya, lain makiabelang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudemir a kekaming kasaup a pari, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at kayupayan at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kengkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lupusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Bawat sandali, ang buhay kong sumpa, sa'yo lamang alay at mapapawi ang takot, sakit, pagkakablay, lakas mong angkin. Ikaw ang siyang pag-ibig ko, asahan mo ang katapatan ko, kahit ang puso ko'y nalulumbay, mananatili. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, pikalub me kekami ing tinape ning bie, katman mu ke sana king upaya ning Banal a Espiritu. At ibayu mu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka mula ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal. Bang mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang makapagkapilit mi, bang man mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan. Bang makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang mag-obra kaming miabe-abe king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananasang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Agustin at Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Bumie kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang tumipun pibandian king banua, a nung nu e la milub ding pulilya at mapanako. Salamat king Dios.